Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. Hungary will continue to support the Euro-Atlantic integration of the Western Balkan countries, which is in its national interest, said the House Speaker in the Parliament. Laszlo Kövér spoke at the 9th meeting of parliamentary speakers of Southeast European countries. Hungary will continue to support the Euro-Atlantic integration of the Western Balkan countries, he said in his opening speech. Hungary's strong support over the past years played a role in Croatia's accession to the European Union and in accession of Albania, Croatia and Montenegro to NATO, said Kövér. There is currently no political alternative to the EU in terms of European peace and prosperity, he said. He added that Hungary's interest lies in a strong EU formed by sovereign nation-states capable of cooperation. The European Union budget proposal put forward by the outgoing European Commission is unfair and we want fairness, said Prime Minister Viktor Orbán in Prague. The Prime Minister attended the Friends of Cohesion Summit with the leaders of the Visegrad countries, that is the Czech Republic, Poland, Hungary and Slovakia. Orbán said that the proposal under discussion across Europe contained faults that could be laid at the doorstep of the outgoing Commission. Further, the fact that much of the funding for Central European countries goes back to Western states should be taken into consideration in the budget proposal too, he said. Hungarian Minister of Foreign Affairs and Trade Péter Szijjártó announced in Shanghai the launch of new direct flights connecting Budapest and two Chinese cities, making Budapest a leading city in Central Europe in this regard. Szijjártó made the announcement after talks with the chairman of China Eastern Airlines and provincial leaders. The flights will connect Budapest and the Chinese cities of Chengdu and Xi, the capitals of China Sichuan and Shaanxi provinces, respectively. Turkish President Recep Tayyip Erdogan announced that Turkey captured the wife of deceased ISIS leader Abu Bakr al-Baghdadi. After the U.S. operation that resulted in the death of Abu Bakr al-Baghdadi, the United States started a communications campaign, said President Recep Tayyip Erdogan. But I'm announcing it here for the first time. We captured his wife and didn't make a fuss of it. He did not say when and where she was captured. Turkish authorities said on Tuesday that Turkey had captured al-Baghdadi's sister, her husband, daughter-in-law and 5 children in a Syrian operation. Erdogan confirmed this. U.S. President Donald Trump announced al-Baghdadi's death on the 27th of October. The terrorist leader was killed in a night operation by U.S. troops in northwestern Syria, a few kilometers away from the Turkish border. Iran made operational a chain of 30 advanced IR-6 centrifuge machines, announced Ali Akbar Salehi, the head of the Atomic Energy Organization of Iran. Iran's announcement came on the 40th anniversary of the seizure of the U.S. Embassy in Tehran at the start of its Islamic Revolution. This means that Iran will shed more of its commitments made under the nuclear deal. Iran now is operating 60 IR-6 advanced centrifuges. Our scientists are working on a prototype called the IR-9 that works 50 times faster than what is allowed under the nuclear deal, said Ali Akbar Salehi. The European Union urges Israel to stop all settlement activity and road network development that bypasses Palestinian cities in accordance with its commitments in the occupied Palestinian territories, said a statement by the European External Action Service. The EU warned that the construction of 2,000 housing units in the occupied West Bank, announced at the end of October, is regarded as illegal. Putting such plan into action erodes the viability of the only path to peace that is supported by the European Union, that is a two-state solution, and the prospects for lasting peace. The progressive construction of a separate road network connecting settlements to each other and to the road network in Israel while circumventing Palestinian towns and communities is entrenching the fragmentation of the West Bank. The Likud party denied that Prime Minister Benjamin Netanyahu was planning to push for an immediate and drastic change in Israel's election law. According to media leaks, it would reintroduce a direct election for the Prime Minister in a last-ditch effort to break the ongoing political deadlock. Shas chairman, Interior Minister Aryeh Deri, reportedly raised the idea in a cabinet meeting, saying that a direct public vote for Prime Minister could solve the internal political crisis and prevent a full-blown third Knesset election in February. According to the proposal, voters would decide who they wanted to form a government, but it would not change the result of the September elections. The person who gets the most votes would become Israel's next prime minister and not have the right to form a government. The Interior Minister did not give details on how the direct voting would end the deadlock between the two parties, taking into consideration the results of the September elections.
And finally, for the weather, Saturday will be mostly sunny, but scattered showers can appear in many places. Temperatures will be between 14 and 21 degrees Celsius in the afternoon hours. Sunday will be rainy. The winds will pick up in speed. Maximum temperatures will be around 20 degrees Celsius in the east and between 8 and 10 degrees in the west. Monday will be drier with maximum temperatures between 12 and 18 degrees Celsius. For further information, please visit our websites at www.hetitv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Ungarn werde weiterhin die euroatlantische Integration der westlichen Balkanländer unterstützen, was in seinem nationalen Interesse liege, sagte der Parlamentssprecher im Parlament. Laszlo Kövér sprach auf der 9. Sitzung der Parlamentspräsidenten der südosteuropäischen Länder. Ungarn werde die euroatlantische Integration der westlichen Balkanländer weiterhin unterstützen, sagte er in seiner Eröffnungsrede. Die starke Unterstützung Ungarns in den letzten Jahren spielte eine Rolle beim Beitritt Kroatiens zur Europäischen Union und beim Beitritt Albaniens, Kroatiens und Montenegros zum NATO, sagte Kövér. Derzeit gibt es keine politische Alternative zur EU in Bezug auf Frieden und Wohlstand in Europa, sagte er. Er fügte hinzu, dass Ungarns Interesse an einer starken EU liege, die sich aus souveränen Nationalstaaten zusammensetze, die zur Zusammenarbeit fähig seien. Der von der scheidenden Europäischen Kommission vorgelegte Haushaltsvorschlag der Europäischen Union ist unfair und wir wollen Fairness, sagte Premierminister Viktor Orbán in Prag. Der Ministerpräsident nahm mit den Führern der Visegrad-Länder, also der Tschechischen Republik, Polen, Ungarn und Slowakei, am Gipfeltreffen der Freunde des Zusammenhalts teil. Orbán sagte, der in Europa diskutierte Vorschlag enthalte Fehler, die vor die Haustür der scheidenden Kommission gestellt werden könnten. Ferner sollte die Tatsache, dass ein Großteil der Mittel für mitteleuropäische Länder in westliche Staaten fließen, im Haushaltsvorschlag berücksichtigt werden. Der Außen- und Handelsminister Péter Szijjártó kündigte in Shanghai die Einführung neuer Direktflüge an, die Budapest mit 2 chinesischen Städten verbinden und Budapest zu einer führenden Stadt in Mitteleuropa diesbezüglich machen. Szijjártó machte die Ankündigung nach Gesprächen mit dem Vorsitzenden von China Eastern Airlines und den Provinzführern. Die Flüge verbinden Budapest mit den chinesischen Städten Chengdu und Xi'an, den Hauptstädten der chinesischen Provinzen Sichuan und Shanxi. Der türkische Präsident Recep Tayyip Erdogan gab bekannt, dass die Türkei die Frau des getöteten ISIS-Führers Abu Bakr al-Baghdadi gefangen genommen hat. Nach der US-Operation, die zum Tod von Abu Bakr al-Baghdadi führte, starteten die Vereinigten Staaten eine Kommunikationskampagne, sagte Präsident Recep Tayyip Erdogan. Wir machen kein Theater daraus wie sie. Er sagte nicht, wann und wo sie gefangen genommen wurde. Die türkischen Behörden teilten am Dienstag mit, dass die Türkei die Schwester von al-Baghdadi, deren Ehemann, ihre Schwiegertochter und 5 Kinder bei einer syrischen Operation gefangen genommen habe. Erdogan bestätigte dies ebenfalls. US-Präsident Donald Trump kündigte am 27. Oktober den Tod von al-Baghdadi an. Der Terroristenanführer wurde in einer Nachtoperation von US-Truppen im Nordwesten Syriens wenige Kilometer von der türkischen Grenze entfernt getötet. Der Iran hat eine Kette von 30 fortschrittlichen IR-6-Zentrifugen in Betrieb genommen, teilte Ali Akbar Salehi, Leiter der iranischen Atomenergieorganisation, mit. Die Ankündigung des Iran erfolgte zum 40. Jahrestag der Eroberung der US-Botschaft in Teheran zu Beginn der Islamischen Revolution. Dies bedeutet, dass der Iran weitere Verpflichtungen aus dem Atomabkommen streichen wird. Der Iran betreibt derzeit 60 IR-6-Zentrifugen. Unsere Wissenschaftler arbeiten an einem Prototyp namens IR-9, der 50 Mal schneller arbeitet, als es nach dem Atomabkommen zulässig ist, sagte Ali Akbar Salehi. Die Europäische Union fordert Israel nachdrücklich auf, alle Siedlungsaktivitäten und die Entwicklung des Straßennetzes, die palästinensische Städte umgehen, im Einklang mit seinen Verpflichtungen auf den besetzten palästinensischen Gebieten einzustellen, heißt es in einer Erklärung des Europäischen Auswärtigen Dienstes. Die EU warnte davor, dass der Ende Oktober angekündigte Bau von 2000 Wohneinheiten im besetzten Westjordanland als illegal angesehen wird.
Die Verwirklichung eines solchen Plans untergräbt die Realisierbarkeit des einzigen von der Europäischen Union unterstützten Weges zum Frieden, eine Zwei-Staaten-Lösung und die Aussicht auf einen dauerhaften Frieden. Der fortschreitende Bau eines separaten Straßennetzes, das Siedlungen miteinander und mit dem Straßennetz in Israel verbindet und gleichzeitig palästinensische Städte und Gemeinden umgeht, verschärft die Fragmentierung des Westjordanlandes. Die Likud-Partei bestritt, dass Ministerpräsident Benjamin Netanyahu eine sofortige und drastische Änderung des israelischen Wahlgesetzes vorhabe. Medienberichten zufolge würde der Premierminister erneut direkt gewählt, um die derzeitige politische Sackgasse zu überwinden. Der Vorsitzende von Shas, Innenminister Aryeh Deri, brachte die Idee Berichten zufolge in einer Kabinettssitzung zur Sprache und sagte, dass eine direkte öffentliche Abstimmung für den Ministerpräsidenten die interne politische Krise lösen und eine vollständige dritte Knesset-Wahl im Februar verhindern könne. Dem Vorschlag zufolge würden die Wähler entscheiden, wen sie zur Bildung einer Regierung auffordern. Das Ergebnis der Septemberwahlen würde sich jedoch nicht ändern. Die Person, die die meisten Stimmen erhält, würde Israels nächster Premierminister werden und das Recht haben, eine Regierung zu bilden. Der Innenminister gab keine Einzelheiten darüber bekannt, wie die direkte Abstimmung den Stillstand zwischen den beiden Parteien beenden würde, unter Berücksichtigung der Ergebnisse der Septemberwahlen. Und schließlich zum Wetter. Am Samstag wird es meist sonnig, aber an vielen Stellen kann es zu vereinzelten Schauern kommen. Die Temperaturen liegen am Nachmittag zwischen 14 und 21 Grad Celsius. Der Sonntag wird regnerisch und der Wind wird stärker. Die Höchsttemperaturen liegen im Osten bei 20 Grad und im Westen zwischen 8 und 10 Grad Celsius. Der Montag wird eher trocken mit Höchsttemperaturen zwischen 12 und 18 Grad Celsius. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpress.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à HettitV. Je m'appelle Peter Gardosch et ce sont les titres en français. L'adhésion des pays des Balkans occidentaux à la zone euro-atlantique est dans l'intérêt national de la Hongrie et c'est la raison pour laquelle la stratégie de la politique étrangère de la Hongrie relative à la région restera inchangée, a déclaré Laszlo Kövér, président du Parlement hongrois, lors de la 9e réunion des présidents des parlements des pays de l'Europe du Sud-Ouest. Lors de son discours d'ouverture, il a déclaré que la Hongrie continuerait à soutenir l'intégration euro-atlantique des pays de la région. Ces dernières années, le fort soutien de la part de la Hongrie a également pu contribuer au fait que la Croatie a obtenu son adhésion méritée à l'UE, que l'Albanie, la Croatie et le Monténégro aient adhéré à l'OTAN et que la Macédonie du Nord ait également été invitée à ajouter le président du Parlement. Selon lui, il n'y a actuellement aucune alternative politique pour l'UE au terme des pays et des prospérités européennes. Par conséquent, la Hongrie est intéressée par une union forte formée d'États-nations souverains, mais coopérative, a-t-il déclaré aux dirigeants parlementaires présents. La proposition de la Commission européenne sortant sur le prochain budget de l'Union européenne est injuste et nous voulons la justice, a déclaré le Premier ministre Viktor Orban à Prague. Le Premier ministre a assisté au sommet des Amis de la Cohésion, au début duquel les premiers ministres des pays du groupe de Visegrad, c'est-à-dire la République tchèque, la Pologne, la Hongrie et la Slovaquie, se sont concertés. À la suite de la réunion du V4, Viktor Orban a souligné que le projet actuellement en discussion dans toute l'Europe était une proposition de la Commission sortante et que celui-ci présentait tous les défauts de cette dernière. Il faut également garder à l'esprit que ce que les citoyens de l'Europe centrale reçoivent sous forme de ressources repartent en grande partie vers les États membres occidentaux et cela doit être reflété dans la proposition, a-t-il déclaré. Des vols directs partant de deux autres villes chinoises ont pour destination Budapest, plaçant ainsi la capitale hongroise en position de leader dans la région de l'Europe centrale, a déclaré Péter Szijjártó, ministre hongroise des Affaires étrangères et du Commerce extérieur à Shanghai.
Le chef hongrois des affaires étrangères a fait cette annonce après avoir consulté le président de la compagnie aérienne China Eastern ainsi que les directeurs provinciaux. Les vols reliant à la capitale hongroise, à Chengdu, capitale de la province du Sichuan, située dans l'ouest de la Chine, et à Xi'an, capitale de la province de Shanxi, dans le nord-ouest de la Chine. Le président turc Recep Tayyip Erdogan a annoncé que la Turquie avait capturé l'épouse d'Abu Bakr al-Baghdadi, le dirigeant assassiné de l'organisation terroriste État islamique. Après l'opération américaine ayant mené à la mort de Baghdadi, Washington s'est lancé dans une campagne de communication massive, a souligné Erdogan. En ce qui nous concerne, nous avons capturé l'épouse de Baghdadi et je l'annonce pour la première fois aujourd'hui, mais nous n'avons pas fait tout un cinéma, a-t-il ajouté. Le dirigeant turc n'a pas précisé quand et où ils ont attrapé la femme. Les autorités turques ont annoncé mardi que lors d'une opération syrienne, il avait arrêté une sœur de Baghdadi et le mari de celle-ci, ainsi que sa belle-fille et ses 5 enfants. C'est ce qu'a informé Erdogan. Le président américain Donald Trump a annoncé la mort de Baghdadi le 27 octobre. Le chef terroriste a été tué lors d'un raid nocturne mené par des troupes américaines dans le nord-ouest de la Syrie, à quelques kilomètres seulement de la frontière turque. L'Iran met en service 30 nouvelles centrifugeuses avancées de type IR-6 participant au processus d'enrichissement d'uranium, a déclaré Ali Akbar Salehi, chef de l'Organisation de l'énergie atomique d'Iran. Salehi a pris la parole lors de la commémoration de l'occupation de l'ambassade américaine à Téhéran il y a 40 ans, à l'occasion de l'anniversaire du début d'un drame d'une prise d'otage qui a duré plus d'1 an. Cette mesure représente une déduction supplémentaire des engagements pris par l'Iran dans le cadre de l'accord nucléaire multipartite. Avec cette nouvelle mesure, on compte maintenant un total de 60 IR-6 en service. Le responsable de l'Organisation de l'énergie atomique d'Iran a également évoqué la possibilité de travailler sur un nouveau prototype appelé IR-9, capable d'enrichir de l'uranium 50 fois plus rapidement que les équipements autorisés par l'accord sur le nucléaire. L'Union européenne appelle Israël à cesser toute activité d'implantation et de développement des réseaux routiers contournant les villes palestiniennes conformément à ses obligations liées à sa position de puissance occupante, a déclaré le service européen pour l'action extérieure. Dans un communiqué, le service de l'UE avertit que près de 2000 logements annoncés fin octobre et dont la construction était envisagée en Cisjordanie étaient considérés comme illégaux. La réalisation d'un tel plan réduit les perspectives menant à une réconciliation, d'une solution à 2 États et d'une paix durable, toute soutenue par l'Union européenne, a-t-il été souligné. Il a été également souligné que l'approbation de nouvelles sections routières reliant les territoires israéliens mais contournant les villes et les communautés palestiniennes contribue à la fragmentation territoriale de la Cisjordanie. Le parti Likoud a nié dans une déclaration que le Premier ministre Benjamin Netanyahu envisageait un changement immédiat et radical de la loi électorale israélienne. L'objectif d'un référendum d'Iré qui a filtré dans les médias locaux serait de mettre fin à une impasse politique qui dure depuis 1 an. L'idée d'un référendum électoral direct entre les 2 candidats au poste de Premier ministre aurait été évoquée par Aryeh Deri, chef du parti ultra-orthodoxe Shas, actuel ministre de l'Intérieur mandaté, dans l'espoir que de cette manière, la crise intérieure soit résolue et qu'il ne soit plus nécessaire de procéder à un 3e tour d'élection en février. Selon la proposition, les électeurs décideraient par simple vote qui devrait former un gouvernement, mais sans changer les résultats de septembre. Celui qui obtiendrait le plus de voix serait le prochain ministre d'Israël et formerait finalement un gouvernement. Au vu des résultats de septembre, le ministre de l'Intérieur n'a pas précisé en quoi un vote direct permettrait de résoudre l'impasse mathématique existant entre les 2 partis. Et
Finalement, pour le météo samedi, on peut s'attendre à plusieurs heures d'ensoleillement dans tous les pays avec des petites pluies et averses occasionnelles par endroits. Dans l'après-midi, on peut s'attendre à des températures comprises entre 14 et 21 degrés. Dimanche, nous aurons un temps pluvieux un peu partout. De forts mouvements d'air sont attendus. Les maxima attendus seront de 20 degrés à l'est et compris entre 8 et 10 degrés à l'ouest. Lundi sera probablement une journée plus sèche avec des maxima compris entre 12 et 18 degrés. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites d'internet attv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. Hungría seguirá apoyando la integración euroatlántica de los países de los Balcanes Occidentales, lo que redunda en su interés nacional, dijo el presidente de la Cámara en el Parlamento. Laszlo Kövér intervino en la 9ª reunión de los presidentes de los parlamentos de los países del sudeste de Europa. Hungría seguirá apoyando la integración euroatlántica de los países de los Balcanes Occidentales, dijo en su discurso de apertura. El firme apoyo de Hungría en los últimos años ha contribuido a la adhesión de Croacia a la Unión Europea y a la adhesión de Albania, Croacia y Montenegro a la OTAN, dijo Kövér. En la actualidad no existe ninguna alternativa política a la UE en términos de paz y prosperidad en Europa, dijo. Añadió que el interés de Hungría radica en una UE fuerte formada por Estados-nación soberanos capaces de cooperar. La propuesta de presupuesto de la Unión Europea presentada por la Comisión Europea saliente es injusta y queremos justicia, dijo el primer ministro Viktor Orbán en Praga. El primer ministro asistió a la cumbre de los amigos de la cohesión con los líderes de los países de Visegrado. Orbán dijo que la propuesta que se está discutiendo en toda Europa contiene defectos que podrían ser puestos a la puerta de la Comisión saliente. Además, el hecho de que gran parte de la financiación para los países de Europa Central vuelve a los estados occidentales debería tenerse en cuenta en la propuesta presupuestaria, dijo. El ministro de Asuntos Exteriores y Comercio, Peter Szijjártó, anunció en Shanghái el lanzamiento de nuevos vuelos directos entre Budapest y 2 ciudades chinas, convirtiendo a Budapest en una ciudad líder en Europa Central. Szijjártó hizo el anuncio después de hablar con el presidente de China Eastern Airlines y los líderes provinciales. Los vuelos conectarán Budapest y las ciudades chinas de Chengdu y Xi, capitales de las provincias chinas de Sichuan y Shanxi, respectivamente. El presidente turco Recep Tayyip Erdogan anunció que Turquía capturó a la esposa del difunto líder de ISIS Abu Bakr al-Baghdadi. Tras la operación estadounidense que provocó la muerte de Abu Bakr al-Baghdadi, Estados Unidos inició una campaña de comunicación, dijo el presidente Recep Tayyip Erdogan. Pero lo estoy anunciando aquí por primera vez. Capturamos a su esposa y no montamos un escándalo como ellos. No dijo cuándo y dónde fue capturada. Las autoridades turcas dijeron el martes que Turquía había capturado a la hermana de al-Baghdadi, a su marido, a su nuera y a 5 niños en una operación en Siria. Erdogan lo confirmó. El presidente estadounidense Donald Trump anunció la muerte de al-Baghdadi el 27 de octubre. El líder terrorista fue muerto en una operación nocturna de las tropas estadounidenses en el noroeste de Siria, a pocos kilómetros de la frontera turca. Irán puso en funcionamiento una cadena de 30 máquinas centrífugas IR-6 avanzadas, anunció Ali Akbar Salehi, jefe de la Organización de Energía Atómica de Irán. El anuncio de Irán se produjo en el 40º aniversario de la toma de la embajada de estadounidenses
en Teherán al comienzo de su revolución islámica. Esto significa que Irán se dejará de lado más de sus compromisos contraídos en el marco del acuerdo nuclear. Irán opera ahora 60 centrifugadoras avanzadas IR-6. Nuestros científicos están trabajando en un prototipo llamado IR-9 que funciona 50 veces más rápido de lo que permite el acuerdo nuclear, dijo Ali Akbar Salehi. La Unión Europea insta a Israel a que ponga fin a toda actividad de asentamiento y desarrollo de redes de carreteras que eluda a las ciudades palestinas de conformidad con sus compromisos en el territorio palestino ocupado, según una declaración del Servicio Europeo de Acción Exterior. La UE advirtió que la construcción de 2.000 viviendas en la Cisjordania ocupada, anunciada a finales de octubre, se considera ilegal. La puesta en práctica de un plan de este tipo erosiona la viabilidad del único camino hacia la paz que apoya la Unión Europea, una solución de 2 estados y las perspectivas de una paz duradera. La construcción progresiva de una red de carreteras separada que conecte los asentamientos entre sí y con la red de carreteras de Israel, evitando al mismo tiempo las ciudades y comunidades palestinas, está afianzando la fragmentación de la ribera occidental. El partido Likud negó que el primer ministro Benjamin Netanyahu estuviera planeando presionar por un cambio inmediato y drástico en la ley electoral de Israel. Según las filtraciones de los medios de comunicación, reintroduciría una elección directa para el primer ministro en un esfuerzo desesperado por romper el estancamiento político actual. Según se informa, el ministro de Interior, Aryeh Deri, presidente de Shas, planteó la idea en una reunión de gabinete diciendo que un voto público directo para el primer ministro podría resolver la crisis política interna e impedir que se celebraran en febrero las terceras elecciones al Knesset en toda regla. Según la propuesta, los votantes decidirían quién querían que formara gobierno, pero esto no cambiaría el resultado de las elecciones de septiembre. La persona que obtenga más votos se convertiría en el próximo primer ministro de Israel y tendría derecho a formar un gobierno. El ministro de Interior no dio detalles sobre la forma en que la votación directa pondría fin al estancamiento entre los dos partidos, teniendo en cuenta los resultados de las elecciones de septiembre. Finalmente, por el tiempo, el sábado será mayormente soleado, pero las lluvias dispersas pueden darse en muchos lugares. Las temperaturas oscilarán entre los 14 y 21 grados por la tarde. El domingo será lluvioso, se levantará el viento, las temperaturas máximas estarán en torno a los 20 grados y en el este y entre los 8 y 10 grados en el oeste. El lunes será más seco con temperaturas máximas entre los 12 y 18 grados. Para más noticias, visite nuestras páginas web www.hetitv.com o www.broyerpress.com. Muchas gracias por su atención y ahora seguimos con las noticias en hebreo. שלום וערב טוב, כאן ציפי בוכמן וילדבאום עם החדשות בעברית. הצטרפותן של מדינות הבלקן המערבי לנאט"ו היא האינטרס הלאומי של הונגריה, ולכן האסטרטגיה של מדיניות החוץ של הונגריה בנוגע לאזור תישאר ללא שינוי בעתיד. כך אמר לזלו קובר, יושב ראש הפרלמנט, בישיבה התשיעית של נשיאי הפרלמנט של מדינות דרום-מזרח אירופה. בהצהרת הפתיחה שלו הצהיר שהונגריה תמשיך לתמוך בשילוב האירו-אטלנטי של מדינות האזור. בשנים האחרונות ניתן לייחס את העובדה שקרואטיה זכתה בחברות באיחוד האירופי, ושאלבניה, קרואטיה ומונטנגרו הצטרפו לנאט"ו
שצפון מקדוניה הוזמנה לתמיכה הונגרית חזקה. כך הוסיף נשיא הפרלמנט. לדבריו אין כרגע שום אלטרנטיבה פוליטית עבור האיחוד האירופי בכל הקשור לשלום ושגשוג אירופי. לכן הונגריה מעוניינת באיחוד חזק של מדינות לאום ריבוניות שמסוגלות לשתף פעולה. כך אמר לראשי הפרלמנט הנוכחים. הצעת התקציב של האיחוד האירופי שהוצגה על ידי הנציבות האירופית היוצאת היא לא הוגנת ואנחנו רוצים הגינות. כך אמר ראש הממשלה ההונגרי ויקטור אורבן בפראג. ראש הממשלה השתתף בפסגת ידידי הלכידות עם מנהיגי מדינות וישגרד, צ'כיה, פולין, הונגריה וסלובקיה. אורבן אמר כי ההצעה הנדונה ברחבי אירופה היא של הוועדה היוצאת ומכילה את כל הליקויים והטעויות שלה. בנוסף יש לקחת בחשבון את העובדה שחלק גדול מהמימון למדינות מרכז אירופה חוזר למדינות המערב בהצעת התקציב, כך אמר. שר החוץ והמסחר פטר סיארטו הודיע בשנגחאי על השקת טיסות ישירות חדשות המחברות בין בודפשט ושתי ערים סיניות, מה שהופך את בודפשט לעיר מובילה במרכז אירופה. שר החוץ פרסם את ההודעה לאחר שיחות עם יושב ראש חברת China Eastern Airlines ומנהיגי המחוז. הטיסות יחברו בין בודפשט לבין הערים הסיניות צ'נגדו וסיאן, בירות מחוז סצ'ואן ושאנסי בסין. נשיא טורקיה רג'פ טאיפ ארדואן הודיע כי טורקיה תפסה את אשתו של מנהיג דאעש אבו בכר אל-בגדדי. לאחר המבצע האמריקני שהביא למותו של אבו בכר אל-בגדדי, ארצות הברית פתחה בקמפיין תקשורת, כך אמר נשיא טורקיה. אבל אני מכריז על כך כאן לראשונה, תפסנו את אשתו ולא עשינו מהומה כמוהם. הוא לא אמר מתי ואיפה היא נלכדה. הרשויות בטורקיה אמרו ביום שלישי כי טורקיה תפסה את אחותו של אל-בגדדי, את בעלה, כלתה ואת 5 ילדיהם בפעולה סורית. ארדואן אישר זאת. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הודיע על מותו של אל-בגדדי ב-27 באוקטובר. מנהיג הטרור נהרג בפעולה לילית על ידי כוחות ארצות הברית בצפון מערב סוריה, מרחק כמה קילומטרים מגבול טורקיה. איראן משיקה עוד 30 צנטריפוגות העשרת אורניום מתקדמות מסוג IR-6, כך אמר עלי אכבר סלחי, ראש סוכנות האנרגיה האטומית האיראנית. סלחי נאם לרגל יום השנה לכיבוש שגרירות ארצות הברית בטהרן לפני 40 שנה, תחילתה של דרמת בני הערובה שנמשכה למעלה משנה. האמצעי מייצג צמצום נוסף של מחויבותה של איראן לעסקה גרעינית רב צדדית. כעת פועלות 60 צנטריפוגות IR-6. ראש סוכנות האנרגיה האטומית האיראנית דיבר גם על אב טיפוס חדש, המכונה IR-9, שיכול להשאיר אורניום פי 50 יותר מהר מהציוד שאושר לפני כן. האיחוד האירופי קורא לישראל להפסיק את כל פעילות ההתנחלויות ופיתוח רשת הדרכים העוקפות את הערים הפלסטיניות בהתאם להתחייבותה בשטח הפלסטיני הכבוש. כך נאמר בהודעת שירות הפעולה האירופית החיצונית שהוא משרד החוץ של האיחוד. האיחוד האירופי הזהיר כי בנייתם של 2,000 יחידות דיור בגדה המערבית הכבושה, דבר שהוכרז בסוף אוקטובר, נחשב כבלתי חוקי. הפעלת תוכנית כזאת שוחקת את האפשרות של הדרך היחידה לשלום הנתמכת על ידי האיחוד האירופי, פתרון של שתי מדינות והסיכוי לשלום מתמשך. הקמתה הדרגתית של רשת דרכים נפרדת המחברת התנחלויות זו לזו ואל רשת הדרכים בישראל תוך עקיפה של עיירות ויישובים פלסטינים מחלקת את הגדה המערבית לחתיכות. מפלגת הליכוד הכחישה כי ראש הממשלה בנימין נתניהו מתכנן לדחוף לשינוי מיידי ודרסטי בחוק הבחירות של ישראל. על פי הדלפות לתקשורת יחזירו בחירות ישירות לראשות הממשלה במאמץ אחרון לשבור את הקיפאון הפוליטי המתמשך. יושב ראש ש"ס השר אריה דרעי העלה על פי הדיווחים את הרעיון בישיבת הממשלה ואמר כי הצבעה ציבורית ישירה לראשות הממשלה יכולה לפתור את המשבר הפוליטי הפנימי ולמנוע בחירות מוקדמות בפעם השלישית בפברואר. על פי ההצעה הבוחרים החליטו מי הם רוצים שיקים ממשלה, אך זה לא ישנה את תוצאות הבחירות בספטמבר. מי שיקבל הכי הרבה קולות יהפוך לראש הממשלה הבא של ישראל ותהיה לו הזכות להקים ממשלה. שר הפנים לא מסר פרטים כיצד ההצבעה הישירה תביא לסיום הקיפאון בין שתי המפלגות לאחר תוצאות הבחירות בספטמבר. ועכשיו נעבור לתחזית מזג האוויר. יום שבת יהיה בעיקר בעיר, אך ממטרים פזורים יכולים להתרחש במקומות רבים. הטמפרטורות תהיינה בין 14 ל-21 מעלות בשעות אחר הצהריים. יום ראשון יהיה גשום והרוח תתחזק. הטמפרטורות המרביות תהיינה סביב 20 מעלות במזרח ובין 8 ל-10 מעלות צלזיוס במערב. יום שני יהיה יבש יותר עם טמפרטורות מרביות בין 12 ל-18 מעלות. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, etitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות, תודה שהייתם איתנו ושיהיה סוף שבוע נעים ושבת שלום.